Guys, tahu nggak sih racikan kencur jahe sama sari lemon yang ternyata khasiatnya bukan cuma buat ngeredain batuk doang loh. Buat kamu yang sering ngerasa perut kembung, begah, atau gampang mual setelah makan, ramuan ini beneran bisa jadi penyelamat karena kencur sama jahenya itu ramah banget di lambung. Plus perasan lemonnya itu bikin mata langsung melek. Jadi pas banget buat booster energi alami kalau lagi lemes atau ngantuk di jam-jam rawan. Nah, cobain Recook juga yuk. Tubuh segar, perut nyaman, aktivitas jadi lancar lagi. Share dong ke temen kamu yang butuh info ini ya.